ini Kang. Oh, kamu gitu? Hah? Astagfirullah. Malah batuk-batuk gitu. Belajar ini Kang. Ajar aja. Ih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, jumpa lagi dengan saya di channel kesayangan Anda semua, yaitu channel Malas Los. Ini pemirsa, saya akan melakukan penelusuran di sebuah pekarangan warga ya Mas ya. Iya Kang. Ini tadi kemarin ada warga yang minta tolong ke saya untuk mengusirkan satu makhluk yang sering sekali mengganggu anaknya ya Mas ya, Iya Kang. dan juga sering mengganggu orang-orang yang ada di kebun sini pemirsa. Dan ini sosoknya katanya memang sangat jahil, dan sosok ini segan-segan keluar kapanpun untuk menjahili orang yang ada di sekitar tempat dia untuk keluar seperti itu pemirsa. Makanya saya penasaran, ini deket banget ya Mas ya, deket banget dengan perumahan ataupun rumah ya, Iya Kang. dekat banget dengan rumah-rumah warga, karena memang ini belakang rumah atau pekarangan rumah yang memang mau orangnya itu mau dibersihin, mau dinetralkan agar tidak banyak warga-warga ataupun orang-orang yang terganggu oleh makhluk-makhluk seperti itu. Makanya ini saya datang, saya pun dengan kaos ya Mas ya, nggak pakai baju jersey saya ataupun baju hem saya, karena memang ini saya sebenarnya sedang nggak ingin telusur tapi ingin main sebenarnya. Tapi tadi berhubung keinget ada orang yang minta tolong, akhirnya hubungi Mas ya, kita telusur gitu ya Mas ya. Iya Kang. Jadi Mas, ayo kita mulai aja. Kita berdoa dulu, semoga kita bisa membantu warga sini dan kita, terutama yang menyuruh kita, Iya Kang. Amin. dan semoga tidak ada halangan satu apapun, karena ini sosok memang sangat jahil sekali Mas pemirsa. Bila pemirsa, ikuti penelusuran saya dan mari kita berdoa dulu. Amin. Baik pemirsa, ikuti penelusuran saya. Semoga saja malam hari ini saya bisa menetralisir ataupun menemukan sosok yang memang penghuni rumah, membicarakannya dan menakutinya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. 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 Kedengeran Mas? Ini pengajian ya? Iya Kang. Ini berhubung di permukiman ya pemirsa. Mungkin ada pengajian dari salah satu masjid, mungkin toanya ataupun speakernya menghadap ke sini, jadi kedengaran banget, keras banget ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas, ada gangguan mikrofon. Dari Mas apa punya saya? Tahu Kang, tapi sekarang udah mendingan ini Kang. Udah. Assalamualaikum. Ya ahli roh. Ya ahli kodam. Hadir. Ya pemirsa, ini bukannya saya ingin telusur di setiap pekarangan-pekarangan, tapi memang ini benar-benar ada orang ataupun salah satu warga minta tolong ya Mas ya. Iya Kang. Kalau kemarin-kemarin kan kita memang juga dimintai tolong, tapi kita memang tempatnya harus ke pekarangan. Nyatanya setelah kita datangin ataupun setelah kita telusuri tempat itu atau lokasi itu, nyatanya ada seperti tanaman baru ataupun sebuah bangunan baru yang mereka dirikan seperti itu. Karena di sini
kita benar-benar membantu. Bukannya kita tidak mau ke rumah-rumah ataupun ke pemukiman ya Mas ya, tapi karena memang saya pun bisa mencari ataupun menunggu orang yang ingin minta tolong seperti itu, tapi yang mungkin masih daerah sini ya Mas ya, Iya Kang. masih daerah kota Cilacap seperti itu. Karena untuk yang terlalu jauh kita nggak ada kendaraan nih, dan ini dekat banget sama jalan raya, Iya Kang. makanya kedengaran suara motor, kedengaran segala apapun dari jalan raya. Tapi gimana ini Kang nanti yang di sini Kang? Panas banget Mas. Panas Kang. Iya, pemirsa, ini energi di sini sangat panas. Kayaknya energi ini memang ataupun sosok yang ada di sini benar-benar sangat tidak menyukai ada kehadiran. Ada Mas, Kang lihat nggak Kang? Depan Kang? nyala api ya? Iya Kang, itu Kang, tengah-tengah Kang. Tuh ya? Tuh, tuh. Tuh. La ilaha illallah. Tuh. Pemirsa, baru saja saya bicarakan dengan kameramen saya, tiba-tiba ada nyala api. Oh, berubah jadi asap Kang. Iya tuh, astagfirullahaladzim, dia udah berubah jadi asap. La ilaha illallah, Hilang Kang. hilang. Astagfirullah. Pemirsa, Muncul gitu Kang. tiba-tiba ada nyala api dan berubah menjadi asap, tapi nyala apinya tidak lama tadi Mas ya, Iya Kang. yang lama itu asapnya, Tebel banget itu. tebel banget asapnya juga. Ya Mas, kita jalan lagi Mas, saya udah mulai mencium aroma apa, singkong ini. Ini benar-benar pemukiman warga ya Mas ya, nyatanya di belakangnya adalah sawah tuh kan. Ini benar-benar kita telusur lampu warga pemukiman Seberang itu bakalan ya, seberang sawah di dalam. jalan raya itu. Iya, sangat panas Mas, saya pun merasakannya. Assalamualaikum. Ya Liro, ya Likodam hadir. Ini kita telusur pinggir sawah ini malah, bener ya. Kenapa Kang? Kita balik Mas. Emang ada Kang? Bukan enggak, apa? Di sana nggak kelihatan ada apa-apa nih. Tapi saya ketarik ke sana, ke belakang rumah lagi katanya. Tadi ada bisikan, silakan kamu ke sebelah kanan kamu, karena sebelah kanan kamu masih ada permukiman ataupun rumah. Tolong jalan ke sana. Iya, Oh, bisa Kang. bisa Mas. Yuk. Pokoknya ribut dong Kang. Nih, kan benar. Bisikan itu ada benar. Tuh, dengar Mas. Wah, hati-hati. Tuh, ke selatan. Ada suara. Hah? Awas, Ya kamu rasain ini itu Kang di belakang saya Kang. ini apa Miki? Loh, Kenapa Kang? tadi saya ngerasain merinding di depan. Terus sekarang masih di belakang. Iya Kang. Coba, apa ini makhluk yang kita cari udah mulai beraksi dengan kejahilan-jahilannya, ya. Astagfirullahaladzim. Tuh, Kenapa Kang? tuh, Tuh, tuh Kang. Nah. Tempat Kang. bisa, benar. Sosok ini udah mulai beraksi dan sudah mulai melakukan keusilannya. Dia keluar
Itu mukanya Kang, ya betul-betul Kang. Iya, semuanya putih-putih. Sebenarnya ada hidung hilang, cuma tinggal apa? Batang hidung ngetok. Ini udah nggak kelihatan. Batang hidung ngetok itu tinggal. Cuma giginya keluar. Kelihatan tengkoraknya merah. Kita apain ini Kang? Nah, Bismillahirrahmanirrahim. kita terpaksa. Astagfirullah. Sosoknya batuk. Iya Kang, astagfirullah, mungkin udah sepuh. Udah sepuh mungkin Kang. Kamu batuk? Oh alah, ada aja kamu. Udah sepuh Kang kayaknya Kang ini Kang. Oh kamu gitu? Hah? Astagfirullah. Malah batuk-batuk gitu. Ajar ini Kang. Ajar. Ih, astagfirullah. Aduh, Mana Kang? loh udah hilang duluan mas. Astagfirullahaladzim, tuh masih ada loh. Ini saya batuk Kang. Oh masih? Iya Kang. Tak kira sosoknya. Orang sosoknya tadi sama batuk. Astagfirullahaladzim. Batuk beneran mas. Astagfirullahaladzim. Ini kemana Kang? Sakit banget tuh mas batuknya. Iya Kang. Astagfirullah. Kang? Sakit Mana ini? banget tuh batuknya mas. Iya Kang nih. Karena sering hujan-hujanan Kang. Belum diobatin ya? Iya Kang. Belum mau obat malah. Oh udah, tapi masih belum reda. Kang. Ini kemana nih sosok nih? Belum diapa-apain udah hilang. Baru aja. Assalamualaikum. Kang itu tetep. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Oh lagi Kang. Oh keluar lagi nih dia nih. Nah pemirsa, bener ya? Ini warga ngomong memang yang mempunyai pekarangan ini ataupun dekat rumah dengan dia, dekat rumahnya dia ada sosok yang sangat jahil. Oh ternyata ini sosoknya. Astagfirullah. Oh jadi kamu ya yang sering banget jahilin orang-orang di sini, apalagi orang-orang yang sedang menanam padi. Iya. Kamu gitu ya. Iya. Ih, Kang. hilang lagi ya Allah. Ini sosok gimana sih Kang? Ini sosok benar-benar jahil mas, pemirsa. Hilang-hilang terus ya. Ini belum selesai saya hajar kok udah greget saya ini. Naikin lagi bajuku. Cariin mas. Mas. Hajar aja dia. Ayo, keluar lagi sini. Tunjukin wujud tuh. Astagfirullahaladzim. Kang. Tuh kan? Astagfirullah Kang. Bisa, keluar lagi dia. Kang. Maumu apa sih? Hah? Wow, kayak gitu. Ya, bisa, Mas. Ternyata sosok ini memang benar-benar sosok yang senang sekali membuat kejahilan ataupun membuat orang apa yang dilihatinnya itu merasa gregetan. Itu. Iya Kang. Mana tadi udah keluar dengan suara pengek ya, Juga ikutan tak. jadi kameramen saya ikutan batuk. Sebenarnya yang bengek kamu apa masih sih mas? Tahu Kang. Tapi tadi kayak suara dia kayak suara masnya gitu. Tapi dia kayak nggak bengek Kang, cuma suaranya itu kayak gimana gitu. Gitu ya, Ya, Kang. kayak apa udah sepuh banget ini ya. Niruin suara saya gitu. Apa kamu niru dia? Oh iya, Astaga. dia niruin. Gitu ya.
Ya, sekarang Mendadak kita Kang. mau gimana lagi kamu? Tak ikutin ayo. Biar kamu capek dulu. Ntar kalau udah capek kan saya gampang. Mau ngapain kamu? Ayo, ngapain lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Ih, Astagfirullah Kang. hilang. Bilang dulu Kang. Aduh, Bilang sepatu ya dulu Kang. eman-eman sepatu saya. Bilang duluan. Nggak dulu beneran lu. Ini Kang. Nah, lagi nih sosok. Hah? Bener-bener jahil nih sosok nih. Berarti ini sosok yang sering ganggu anak kecil yang Bener banget mas. Ha. Ini rumahnya nggak jauh dari pekarangan ini mas. Nggak jauh. Cuma 500 meter dari rumahnya. kenapa enggak Kang Fayu kunci aja tadi Kang biar nggak kabur. Gini mas, biar dia seneng dulu gitu loh. Seperti itu. Biar dia seneng dulu. Seolah-olah kita itu takut sama dia gitu. Iya Kang. Saya buat seperti itu mas. Demi saya. Biar nggak seolah-olah saya itu langsung ingin menetralisir dia dan tidak ingin mengikuti keinginan dia gitu. Udah 3 kali nih Kang. Udah 3 kali ya. Kali ini kalau mau lagi kita kunci aja Kang. Ya, ini terakhir kali dia keluar, kita kunci dan kita langsung tanyain mau dia apa. Iya Kang. Ya mas. Astagfirullahaladzim. Kenapa Kang? Astagfirullah. Keluar lagi nih. Ya nongol lagi Kang. Nah, Kita kunci aja lah Kang. ya langsung kunci aja ya. Nih ya. Biar nggak kabur lagi Kang. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kunci kamu. Udah. Seneng ngerjain saya? Seneng? Ya. Bisa, dia ketawa. Katanya, hehehe. Iya, aku seneng ngerjain kamu. Sebenarnya kamu yang saya kerjain. Bukan saya yang ngerjain kamu. Bukan kamu yang ngerjain saya. Astagfirullah Kang. Garuk-garuk. Baru-baru kadang. Malah garuk-garuk. Dia masih seolah-olah mengeledek kita gitu mas. Ya bisa. Untung udah dikunci Kang. Nah. Nggak bisa kabur Kang. Jadi udah nggak bisa kabur kamu. Terserah kamu mau kamu garut-garut, mau kamu joget-joget, mau apa-apa, terserah kamu ya. Sesuka kamu di situ. Nah, mandi makanya nggak gatel. Orang jadi sosok nggak pernah mandi sih. Kamu nggak pernah mandi kan? Mandi makanya mandi kembang biar bau wangi, kayak inces-inces, kayak Mas Cong gitu. Gimana? Udah capek? Udah. Kalau kamu udah capek, lebih baik kamu pergi dari tempat ini. Ya, Kang, kasihan anak. kasihan. Warga-warga. Yang punya rumah dekat pekarangan ini selalu digangguin sama kamu kan? Iya. Kamu ini bukan yang besar-besar sih, yang kecil curang kamu. Jelas yang kecil kan lebih tahu sama kamu. Bukan yang gede. Yang gede kan udah beda lagi. Kalau memang yang gede udah punya kelebihan sendiri, itu baru bisa ngeliat kamu. Kamu curang, kamu pintar kamu. Nyarinya yang kecil. Biar bisa kamu gangguin dia, ledekin dia. Ya bisa. Ini sosok ini sering sekali mengganggu anak dari salah satu warga yang ada di sini. Itu dengan kadang dia membuat tertawa anak kecil itu, kadang juga membuat nangis terseduh-seduh gitu. Berarti dia memang kadang dengan kejahilannya ataupun dengan kelucuan dia ataupun dengan bentuk dia yang sekarang ini Iya Kang. bertemu dengan kita ya mas ya. Karena terlalu sudah Kang. Kang. Ayo, kamu mau gimana? Mau saya pindahkan dari tempat ini atau Bantukan. saya anjurkan kamu dengan apa yang memang kamu takuti di daerah sini? Saya tahu di sini ada yang kamu takutin loh. Makanya kamu sering keluar masuk. Berarti itu kan?
Iya. Ya udah. Pindah atau saya hancurin? Oke. Pemirsa, ternyata dia memang keras kepala. Dia tidak mau pergi di tempat ini. Terpaksa kita hancurkan saja. Dengan anak-anak di sini. iya. Dengan bantuan sosok yang memang ada di sini lebih gede dari dia, dan alhamdulillah energinya itu positif. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nih. Lagi. Panjenengan. Yuk. Assalamualaikum. Gangguan mikrofonnya Kang. Mikrofon gangguan lagi. Mungkin karena dia tidak mau di netralkan dari sini, pemirsa. Mas. Tapi terpaksa ini saya netralkan. Oh, Akbar. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillah Kang. Terusnya pergi. Apa ini mikrofonnya udah sembuh Kang? Udah sembuh. Iya, Kang. Berarti memang sosok ini ingin mengganggu mode pembicaraan kita ya Mas ya, ataupun alat pembicaraan untuk kita ke Anda semua pemirsa di rumah sana. Alhamdulillah ini pemirsa, saya bisa materialisir satu sosok yang memang dirasakan sekali sama salah satu warga di sini, dan banyak warga yang memang sering ke sawah ya Mas ya. Iya Kang. Seperti itu pemirsa. Ini alhamdulillah sekali berkat doa Anda semua, dan berkat mungkin juga doa orang tua saya ataupun doa teman-teman saya terdekat dan doa dari orang-orang yang memang saya sayangi. Alhamdulillah saya tidak kena apa-apa, dan Mas saya juga tidak kena apa-apa kan Mas? Iya Kang, alhamdulillah Kang. Alhamdulillah, cuma memang Mas saya lagi kurang fit ya Mas ya? Iya Kang ini. Lagi kurang fit pemirsa. Kameramen saya dalam pilek dan batuk. Memang lagi musimnya ya Mas ya? Iya Kang. Karena dari kemarin memang hujan, dan mungkin disebabkan oleh kondisi badan yang tidak kurang enak ya Mas ya. Iya Kang. Oke pemirsa, mungkin ini penelusuran gimana Mas? Udah atau kita nyari lagi? Oke pemirsa, ini mungkin penelusuran saya cukupkan sampai di sini, karena memang alhamdulillah tujuan utama saya sudah tercapai ataupun terlaksana, dan terima kasih sekali doanya untuk teman-teman semua yang ada di rumah semua. Saya mohon pamit jika ada kesalahan ataupun kekurangan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Saya Kang Fayu dan Mas Gusdur pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong bertahanlah dengan seseorang yang memang mau menerimamu dengan apa adanya. Saya Kang Fayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.